Çûme çiyayê Kurmênc li nav gerî. Efrîn mîna bûkan bi xemla zêrî. Min dît Efrîn. Heger helbest, heger awaz nekin qêrî. Ez bo we dijîm, bo we dimirim, alek ser sînga birî. Serê kaniyê nazika vî zemanî. Dad û sebrîn dare Qamişlo kamer. Giya bajar Amûdê. Herkî sal û zeman kursiya xirab li cî xwe ma. Gelekî Welat ava kin, ala Rojava me rakin, me Amûdê me bawer kin. Emrê me çûb Ebasî, kî rabû bû siyasî. Millet li ber niga çû, hevrêz bûne wek masî. Guhdarên delal, ez Nisrîn Hemê ji bernamê Bûyer û Huner bi we re me. Her pêncşem em dîdarekî li gel hunermendekî an nivîskar yan rewşenbîrekî ji wer diweşînin ta ku em nerîna wan ji wer bidin xuyakirin. Çavê te ew disitêrin di reştarên şeva de. Xweşiya jîna min dibirin bi ser vay guneha. Evîna te xwe berda dil wezejandim ji reha te bû birîne ji rengê dil dixist kova nûzara de of evîna te xwe berda dilê wezejandim ji reha bû birîne ji rengê dil dixist kova nûzara de evîna te xwe berda dil. Bimînin zevîndar im evîndara min bêdade bêdade tim bi xema re sozdar im dil bû kula her amade amade gunê min zevîndar im evîndara min bêdade ya ya tim bi xema re sozdar im dil bû kula û her amade evîna te xwe berda dil. Şeyda, hunermendekî ji bajarê Amûdê ye. Dengê wî li her cî li vî bajarî deng vedide. Gelek mirov dipirsin ev hunermend li Ewropa yan li Kurdistanê dijî. Em ji Arta FM ji programê Bûyer û Huner dibêjin, hunermend Şeyda li Amûdê rûniştiye tevî ev rewşa amborî ya bajar tevayî tê derbas dibe. Tu hunermend Şeyda nas dikî? Hunermend Şeyda gelekî nas e, marûf e. Hevalê me bû Ehmed Ramadan yanî marûf e û Şeyda navînî gelekî xweş e. Em gelekî pê kêfxweş in bi stranê wî û saeta wî xweş. Yani tu stranê Şeyda hez dikî? Gelekî. Tu hunermend Şeyda nas dikî? Keseyê hunermend Şeyda nas nake. Yani tu jê hez dikî? Gelekî. Xelk jê hez dikin. Tu hunermend Şeyda nas dikî? Gelekî jî nas dikim. Hunermend Şeyda ji Amûdê yê marûf e bi dengê xwenî xweş bi stranê xwenî evînî gelekî kêfa me jêr tê û hunermend Şeyda meşhûr gelekî ne li Amûdê tenê li Gundinê Erebî û li Ewropa giştî meşhûr yanî. Tu hunermend Şeyda nas dikî? Ji ku ye? Amûdê ye. Bi dengê xweş e, stranî xweş in. Tu kîjan stranayê hez dikî? Heger jiyan. Ji bo çi hez dikî heger jiyan? Gelekî xweş e. Heger jiyan. Bibe derya. Evîna te bi min têle, evîna te bi min têle, evîna te bi min têle. Heger viyan. Bibe tembûr. Evîna te li ser têle, evîna te li ser têle, evîna te li ser têle. Eger buhar bin ax bibe, evîna te, evîna te. Hunermend Şeyda nas dikî? Eh, nas dikim. Tu stranê hez dikî ya na? Wallah em hez dikin û lê guhdarî dikin û xweş e yanî merxûb e. Ji bo çi çi stranê hez dikî? Xwedê lo hat hidû tê de heye û romansînê û xweş in nizanim. Ew strana wî a tu nizanî em gelekî jê hez dikim pir xweş e. Me mêvanê peyana tu nizanî ax tu nizanî Tu nizanî di dil de nîşûna te maye vana Tu nizanî pirsa te dikim ji hevana Tu nizanî ax tu nizanî. Hunermend Şeyda nas dike? هو کەسەی لە عامودێ شەیدا ناس ناکێ یعنی شەیدا li cem me wek wê wî bayê serê sibêgê em ji xew radibin ew bayê ku dikeve laşê me de ew dengê Şeyda ye. Yani tu gelekî Şeyda hez Ez pir jê hez dikim dengê wî dengekî zelal e dengekî gotinê wî gotinê evînî ne gelekî nêzîkî xort û keçka ye û muzîka wî hade e û gelekî xweş e. Tê zanibe dildarê çavê te kî ne tu nizanî. Tu hunermend Şeyda nas dike? Tu stranê hez dikî ya na? Belê gelekî. Ji bo çi stranê hez dike? Ewelen îno dengî xweş e, taniyen bi îhsasê xwe distirê. Hunermend Şeyda ez bi xêrhatina te dikim li programê me Bûyer û Huner ser çava em dixwazin ji xelkêr bidin naskirin Şeyda kî ye ji nêzîk ve. Spas ji bona we û serkeftinê ji we re dixwazim berî kişî di karê we de di Arta FM de. Ez li bajarê Amûdê ji dayik bûme di sala 1971 de di şeşê meha çara de û ez li Amûdê min zarotiya xwe derbas kiriye û xwendina xwe heya bekelorya jî. Min tev ev jiyana hanê min giş li Amûdê bihorand. Min meheda musîqa li bajarê Qamişlo di sala 1993 de me xelas kir û me komik piştî bi çend salekî me koma orkêş wek grûpekê ku ez bûm, Birayim Sefqan bû, Enwer Naso bû, çend xortê din bi me re bûn. Ew jî di 97 de, di 98 de me ev koma hanê amade kir. Bi rastî gelek xortin jê ew girêdayî bûn bi partiya vê ku em nikarin kar bikin tê di sed sedî de ji bo Newroza me got divê ev karê me serbixwe be yanî em nêzîkî hemû partiya bin nêzîkî miletê xwe bin bêhtir yanî xortin jê ew ev karê hanê ku dibê çi sedemayê bû çi esbabê bû ji vê grûpê derketin yanî ma ez û Birayim Sefqan û Dijwar Enwer Nas Oman me karê xwe nî yekemîn sala 1998 de di not û neha de me alboma xwe daxist a Dîlber Heger vê gavê ez û Sefqan û Dijwar bûn me li cem Şiyar Agirî li Helebê me tomar kir. Me bi hevdû re sê albom daxistin sala not û neha û du hezara û 2001 û ez bawer dikim nima têşîm sed sedî be. Bes me sê kar bi hevdû re kar kirin. Dûv re di sala du hezar û siya de me haziriya kasêta xwe a a Xwezî Esmer kir. Me du hezar û çar a daxist ew min li bajarê Qamişlo. Xwezî esmer mikarîba Bigota te ez evîndar Stenê zanim bi dilê xwe Ji esmerê re dildarim Dildarim esmer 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 Dildarim esmer ah, Dildarim. Ah esmer Dildarım esmer Ah Dildarım esmer Dildarım. Her du çavan dil date Ji te hez kir ji te bêtir Derya bûm wanê wekî te Vê esmerê ez kirim hêsir Her du çavan dil date Ji te hez kir ji te bêtir Derya bûm wanê wekî te Vê çavreşê ez kirim hêsir Di hestê hêsirê di bajarim bajarim Dildarım esmer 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 Dildarım esmer ah, Dildarım ah, esmer Dildarım esmer ah, Dildarım esmer Dildarım. Ev çend salên ciwaniyê Ev wêran bûn ji bona te Xewn û xwezî xwe dihûnin Li gorî bejn û balan Ev çend salên ciwaniyê Por spî bû li te Xewn û xwezî xwe dihûnin Li gorî bejn û balan te Gemî bûm derya te ez xwarim ez xwarim Dildarım esmer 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 Dildarım esmer ah, Dildarım ah esmer Dildarım esmer ah, Dildarım çavreş dildarım. Ew te tenê haziriya wê kir. Min tenê haziriya wê kir bes Dijwar û Sefqan her duka jî alîkariya min kir. Ji alî helbesta de ji alî wekî din de. Lê ez dibêjim bi dengê te tenê daket. Erê bes her duka jî alîkariya min dikir dihatin lê dinerîn li muzîka wê dinerîn me bi hevdûr kar dikir dîsa jî. Di 2004 de min xwe jî esmer daxist. Ew cara yekemîn bû albom ez tenê min tê distira. Piştî wê re jî me dîsa kar kir. Me alboma xwe a Ma îro tu nayê sala 2007 de ew jî me daxist. Piştî wê karkî single me daxist. Strana min a Tu nizanî. Ew helbest û awaz ê Birayim Sefqan bû. Min diwêto me û Dîlber a qîza Staz Ehmed me bi hevdûr stran me daxist. Piştî wê ev bûyerên ku derbas bûn di Sûrî de min stranek ji bona wê amade kir a mirovatî. A mirovatî, mirovatî te ji çi bûyerê daxist? Bi rastî ew çilo bû yanî di wan bûyera de gelek hunermenda stira û geleka yanî wilo taybetî dan wê stiranê nizam belkî ji mafê wan bi nerîna wan bi avaya bes ê min bala xwe da rewşa jiyanê tevayî ne a Sûrî tenê ne a Rojhilata Navîn a Şerqil Ewsat digot bê buhara gela tê çêbû yanî ji Tûnis derbas kir û gîha Yemen û Lîbya û gîha gelek welata. Min ne li vêya tenê nerî. Min nerî yanî jiyan tev yanî mafê mirov tê hatî kuştin. Ji ber wê min de'w li birayê xwe Sefqan kir, bi jê re got tê ji min re helbestekê binivîsîne ku bê sînor be. Ku bi min jî girêdayî be wek mirovekî Kurd ku li Kurdistana Sûrî dijî û wek mirovekî ku li welatê Sûrî jî dijî û wek bêhtir ku girêdayî be bi hemû jiyanê bijî. Ku bela yanî hinkî sînorê fireh be. Bi rastî helbesta ku di doz sê ji min nivîsand heya dawiya dawî em gihan ser vê helbesta hanê a mirovatî. Tiştê min dixwest ku ez tê dibêjim. Bi dilê te bû. Berê ye. Yanî tiştê ku min xwest erê ew xwe kurt e. Yanî ji du perçayî. Belê. Bes ez bawer im yê ku hinkî li ser mijûl bibe û lêkolînê di hundirê wê dike û li ser gotina raweste wê bine rû sînorê gelkî firê. Belê. Heger helbest, heger awaz nekin xêrî. Heger welat ji kolana bike şermî. Heger helbest, heger awaz nekin xêrî. Heger welat ji kolana bike şermî. Ger perçevê rojhilat û rojavayê dilê xemgîn. Wê axîn be di sîngê de xewna azadiya şîrîn. Wê axîn be di sîngê de xewna azadiya şîrîn. Gerçû ava mirovatî di soza de nema rastî. Gerçû ava mirovatî di soza de nema rastî. Di hîsra de di xweziyê kirawana çîn têlêratî. Di hîsra de di xweziyê kirawana çîn têlêratî. Şîn. dibêjim wexteke zehmet tevayî ser me gişa derbas dibe. Û xelk ji bajar direvên, kes ne mal vir rûdinê ji ber ev wed'ê iqtîsadî. Ti wek hunermendekî û şeyda naveke Kurdistanê yan Ewropa çi eceb ti ji dervî Amûdê dernakeve. Bi rastî gelek dawe ji me re hatî jî ku ez derkevim derve, ez derkevim alî Kurdistana a Iraqê jî. Lê belê her tim merov dibêje mirov di kwî de dixuyanîkirin, di cihê zehmet de însan tê xuyanîkirin yanî mirov madenî tê xuyanîkirin. Ez nabêjim belkî gelek hunermend hevalê me hebûn ji ber taybetî ku wan hebû yanî belkî rewşa ku ew tê derbas dibûn yanî ji çi alî de ji çi hawî de belkî ew mecbûr bûn ku derkevin belkî hinek ji wan çûn Tirkiyê hinek çûn Ewropa hinek çûn Kurdistana Iraqê lê belê ez karim xala xwe bikim yanî ê me ez bi gotî tişer ji dev ji axa Amûdê wernadim. Yanî nerîna min dinyayê de be ya însan wî li ser axa xwe jiyanê bike û ya wî li ser axa xwe şehîd bikeve ya wî bimire mirinak normal a adî wek çi mirovê gava ku temenê wî dike û dire dilovaniya Xwedê Teala. Lê belê di van bûyera de bi rastî ê min ez yek ji wan kesê ku ez dijî derketina derve me. Yanî wextê gava ku welatê merov hacetî merov e divê merov bimîne. Yanî wextê zehmetiyê ez ê birevim û wextê xweşiyê ez ê bimînim. Berî ana gotinik hat gotin ku welat ne ûtêlik e. Wextê gava ku xizmeta wê ne baş bibe ya kêmanî tê kevê ku me rojê bireve. Rast ez ê jê herim yanî. Îca ser vî hawî bi rastî yanî çi bûyer bin em ji wek miletê xwe me biqedînin û me derbas kin û hêviya me ew e ku kesê ku çûne derve jî ku karibin. Yanî alîkarîkê bi ê hindir re bikin. Ev hêviya me ana avayayî û zêdeyî wê tune yanî ew. Ez bi hêvî min mesaja te bigihê guhdarê me tevayî û xelkê gişî. Ser avê şahiyên tuware dinavê Gawrûre Gawrûre Te dibînim Heyve gel Baw baw Dibarên talan dikin Rojên xwe. جراها. تقول غمگینه زندانا گناه گوادلو هاتو خواهد Te wek mamosteyê muzîkê tu nafikire tu muzîkê pêş xelkê ke wek madakê tu biderisîne. براستی تدریس راست از ماموسته موزیک یعنی خوند و از برکانا ماموستهی بکرنا لیبلی يعني ماموستهی هنكي يقولوا خلقك جرد في ايه او يا هنكي الجنة تني براستي آه يعني از کاری کو از کارم بکم از پیزانم کو یعنی از صد سدید بکم و از بهتر فیده بکم لهنرا کردی کو از کاربم يعني از کاربم آواز نه داخینم البومك نهبي استرانك نهبي هلبستك و از کاربم هلبجارتنا ویش هلبستوانا يعني افكاري کو انا کو سپیرات از باورد کم از بهتر کاربم خدمتی بکم يعني شکاری ما مستي هر کس کار کاری ما مستي بکم براستی نجي نگو ان زوان كيم دكم لا جواميرا سرسري من ليبلي ما مستي دي سايشتر دبيشم خلقك جردوي يعني دبي بهتريك جردوي و وقت جردوي وين وقت مولو تني براستي بله. Ji bo vê wexta ana bajar tê derbas dibe. Tiştek ne heye şeyda bêje stranek be yan tiştek haziriya wê bike ihtimala erebî, soranî. Rastî yani روشا گوانا ام تید درباز دبین یعنی اینکه او البستا مروباتی براستی یعنی که مشتر گو مرور سر بسکنه سینوره باوریا مده يعني دو درجة از بيجم حياة كشان وقتي از نزانم بس حياة جيلك دوا از باورم هي افسترانا هاني چی خو ببینه چبر گو می بی سینور چه کریه از گل کی ام سر راوستیا نروکی دوا سیا و چارا و پنجا ایجا جبونا بيروشا گو انام تي درباس كم كاسيت استرانك هي البوم امينو ده از انا تيت كار دكم بناوي براتي بس آمده به وخلص به کاری مدنا ای گودنا دستی مدیم او جی گریدای بروش همنی آنا به و بهتر ام سر سکنیم کو گریدای به بروشا بویرین گو بری آنا درباس بو برگو براتی هم سر حمد شتی رئیم ام بیجن ام نبیجن ام کرد گش برای هم دونی یعنی و ام نه یک بن و ام نه دستک بن براستی هیویا زاروکی ما و آ گنجت منی کو آنا عمری وان. ji salekê bigir û heya bîsta jî em hêviya wan nikarin bicî bin û ne yekîtiyê bin. Îja dîsa hêviya me ew ku ana diriya Arta FM rû ku ev banga hanê bigê hemû kesê guhdar. Çi siyasetmedar be, çi hunermend be, çi karkir be, çi karî be. Hek em nebin yek em nikarin bi ser kevin û em nikarin hêviyê van zarokê xwe bicî bîn. Bela em hinkî tethiyê bi çi tiştê menî hek شخصي به ولا هك بارتي به ولا هك جفاتك به از بهريم کو حمو کس وان تشتين گریدای برجوندی کو خاص بخوف گریدن گوش بیر بکن و هنکی دملت دب فکرم بری خوا اف هیام ابایای سر کاسیتا تینو تکارج مرنەکی بە ئاخڤ گوتنێ وێ ئەلحانێ وێ ئەوەی کەنگی حاضر ببێت چەند سترانن بچێکیش مر سەروێ تکار بە ئاخڤ. بەێ بڕاستی کاسێت مزوودە معقد بە ڤین تیڤێردانی بوو شرکەتا ڤین ئا بەس ئەv بوویەرێن گۆ دەرباز بوو هەنکی کاریم gelekî li paşxist بڕاستی. ji ber ku me têkilî ê musîsyanar dikir kesê muzîkê ê kemanê bûna çêlo viola ev alatê hanê giş li van dera peyde nabin. Divê em biçûna Şamê, divê em biçûna Helebê, divê em biçûna Laziqiyê wan yani me kar dikir jêrin. Ê bi rastî ev bûyerên ku derbas bû yani ev karê me giş sekina. Yani hem ji alî hundirê xwe de em nema ew hestê hanê nema bû ku em karibin tişkî bidin. Lê melê nerî got salek di do derbas bû me nerî got jiyan wilo derbas nabî yani. Ana hinkî me tê kar kirî bi rastî. Me gihandî nîvê wê belkî. Ji alî kemanata dû ji alî alatê wekî din me daxistine gîtarat bin. Ew xwe albûm ji heft stranayî. Helbestê wê di do jî ê rehmetiye Cegerxwîn in, ê Seydayê Cegerxwîn. Yek jî a. Mamoste Ferhadê Eşmoyî wêk jî a helbestvanekî neh cara yekemîn bi zimanê Kurdî dinivîsîne. Ew jî xortek ji bajarê Amûdê ye. Çir dibin Omîd û stranê din ê ê Birayim Sefqan. Ev ji alî helbesta di, ji alî awaza di jî awaz tev ê min in bes stranek tenê ne a min e, ew awazê a Sefqan bi rastî. Ê albom ana manin em li bendî sînorê Kurdistanê gove bi, bi rastî wê Sefqan her karê me li wê de dawî bike. Yanî ku sînor vebû çûn û hatin bibe normal. Yanî ez bawer dikim meheke di doy sê me albomê amade bikin û em ê biselimînin. Vîn TV ew karê îcayê gavê. Ser girtina sînor çi dibêje? Ê bi rastî em ê çi bêjin? Sînor tev li me hatine girtin. Lê belê ev aya xuyayî yanî dîsa jî ez dibêjim yanî ne ez di wê baweriyê de min ku miletê Kurdistanê bi êşa me dêşê û bi kêfa me jî kêf dibe. Hek çi siyasetmedarê wê be û çi miletê wê be ew aya miletê Kurd dîsa jî em yek in. Lê belê xuyayê tiştin zêdeyî me gişane. Dihêl ku sînor bê girtin derûna dihêl ku bê vekirin. Îca hêviya me ew ku nêzîk sînor vebû hinkî ku ev zehmetiyê bi rastî dîsa jî ana hek dengê me dirê hawirdora me ehlê xelkê Amûdê ew di vê zehmetiyê de ne. Bes hek dengê me dirê ji sînorê Amûdê derbas dikin. Yanî ana miletê me di rewşek gelkî zehmet de derbas dibe. Ka wê çilo biqedîne heya ana va qedand û hêviya hêviya wî bi ku no bibe serbest û azad û hinkî demokratiyet û kerameta wî çêbibe. Lê dîsa jî hek ev hêviyê wî bi cî hatin dîsa jî milet tiştê ku têr derbas dibe gişî ji bîr dike û jiyana xwe berdewam dike. Hêviya me ew ku sînor nêzîk bin bin ev. Em bi hêvî ne giş tevayî ji ber ku te'da sînor pêşî li min hatî, li te hatiye, li milet hatiye. Yanî wilo ye. Mamoste ez karim perçek stranekê ji te bixwazim wek bangek be ji milet re tu bixwazi ji wan wek mesajekê bişîne. Te a mirovatî karibê ji te a tiştek bi dilê te be. Ez nabêjim ji CDya te nû. Na CDya min Nêz a mirovatî bi rastî dîsa jî ez ê bêjim yanî gava berî hemû tiştî û berî çi tiştî mero mirov e yanî mero însan e û ji mafê mero yê ku mero jiyanek xweş û jiyanek ku bi keramet be bi azad û bi serbestî be ku mero jiyan bike. Ez ê perçak strana mirovatî ez ê ji we re ana bêjim. Û ji hemû kesê guhdar ê Arta FM. Û bernameyê me taybet. Bernameyê dê te. Bûyer û huner. Hêviya serkeftinê ji bo te em dixwazin. Heger helbest, heger awaz nekin qêrî. Heger welat ji kolana bike şermî, ger perçe bê rojhilat û rojavayê dilê xemgîn. Wê axîn be di sîngê de xewna azadiya şêrî. Wê axîn be di sîngê de xewna Kurdistana şêrî. Dîsa spas ji bo bernamecê te û hêviya serkeftinê em ji hor dixwazin di Arta FM de û di rojên pêş de ku bêhtir hûn serkevin û bêhtir hûn karibin guhdarê me û êşa wan û kêfa wan hûn bidin xuyanîkirin. Belê. Spas. Heta kîjan derecê di stranê te de Kurdistan di dilê te de ye? Yanî belkî ana. Stranê me de belkî ê ku xweşik têkeve hundirê wê de gelek heb dibên dîlber heger evînî ye. Bes gava ku dibê porê te her dihejî wekî alê ew ala Kurdistanê bû gava ku me digot. Ji ber ku gelek wê gavê gelek tişt qedexe bûn. Çavê te reş gava min digot tu bi Xwedêkî gava tu hat bi xwe re bîne bêhna welat me ser azadiyê digot. Û di naz û delala min î a mamosteyê me yê nemir Seydayê Tîrêj naz û delala min î xewn û xeyala min î êmîşê dehla min î ez bawer im ku me ser Kurdistanê dîsa digot û di îro çend rû buhar de û ji wê xwîna şêrîn me vê barnek ti têkev hundirê wê helbestê de dîsa wilo yî. Yanî Kurdistan ez naxwazim ez gelkî zêdebûn bêjim bes yanî xewna me yê û diya me yê û bavê me yê û zarokê me yê. Hêviya me ew ku zarokê me bibînin û em jî bibînin. Dê wê nabe. Hêviya me tevayî ye. Tê xwe çandiniyê dike. Çi di navbera karê muzîkê û çandiniyê tu dibîne? Ê bi rastî ez ê xwe ji hevdû cuda nabe. Ji ber ku ehlê Amûdê belkî ew bêhtir ji ser çandiyê, ji ser yanî rewşa Amûdê rewşek zîraî. Bêhtir em bêjin wilo lehca me nî a amî ku e. Bi rastî erdê me heye û em tê di kar dikin. Ev ez mirovekî cotkar im yanî û bavê min jî mirovekî cotkar û kalkê min jî wilo. Cotkarî ew bêhne bêhtir bê xuya nekin bira însankî felah yanî. Ê ez dibê kesê ku di erdê de kar bike û bêhtir bi erdê girêdayî. Rastî ez gelkî bi axa welatê xwe girêdayî min bi axa Amûdê vî yanî. Ev karê hanê bi rastî ji zarokî de tê dikar dikir di ber xwendina xwe re yanî. Ev çend salê dayî belkî hinkî wilo Zan ne em bi emr mezin bûne ne em bi îxtiyar bûne. Na tîn ciwan. Ne rastî kar yanî karê erdê jî tadê gelkî laşê însan dike. Ev heyî 4-5 sal ez nema wek berê karim tê dikar bikim. Bi rastî dîsa jî ez dibêjim yê ku biçîne wê zanibe bidî jî. Yê ku welatê xwe karibe biçîne û şênkayê tê deyne ew ew jî karekî yanî bi rastî. Hêviya me ew ku hertim welatê me şîn bimîne û jiyana wî di şênkayê de bi û di avahiyê de bi û ku em karibin jiyanek xweş, serbest û azad û ku kerameta me tê de hebe ku em tê de jiyan bibin. Ev hêviya me ye bi rastî. Hêviya me tevayî. Ser gula gulê yarê yara Dermanê van êş û derda gulê yarê yara Buhar û Newroza dila gulê yarê yara Deng û awazê bilbila gulê yarê yara Buhar û Newroza dil gulê yarê yara Deng û awazê bilbila gulê yarê yara Gulê yara Gulê yara Hey evîna mem û zînê gulê yar yara min Dîna Ferhad û Şêrînê gulê yar yara min Hey evîna mem û zînê gulê yar yara min Dîna Ferhad û Şêrînê gulê yar yara min. Bo Arta FM tu çi dibêjî tiştekî nih çêbûye li bajarê Amûdê radyo bi xwe tune ye li Rojava ez dibêjim. Tu çi karibêji ser ev tiştekî nih hedisek çêbûye bi rastî? Belkî di wextê gava ku wê deşina ne jî yanî wê roja roja yekemîn jê re got ji besa wê re jî min got em jî karibin wek hemû mileta. Bi xortê xwe, bi qîzê xwe em karibin radyokê îdare bikin û em bes bikin û em bêjin va xortê me karin îdara vê radyohanê bikin û îmkaniyatê me hene. Çi ji bernameyê te û çi ji bernamecê din ino îmkaniyatê me hene wek hemû mileta em karibin dengê xwe bigihînin miletê xwe, em êşa miletê xwe bêjin. Em kêfa wî bêjin ne bes êşa wî tenê em kurd ewidîn em dibên êş û ji niv de em dibên kêf. Ê bi rastî cê kêfxweşiyê yî yanî û milet giş pê kêfxweş e yanî ana belkî hûn pê nizanin bes em di nav milet de dirin û tên. Yanî berê miletê me li radyo guhdarî nedikir bi rastî piştî a radyo a Arta FM neringo nêzîkî wê yê dengê wê yê. Ji xwe ew dengê we ye. Belê rast e. Em dîsa jî em ji te re dibêjin a di nav milet em dirin û tên. Yanî ji zarokê me bikir ê ji hema bîra dinyayê dibe û karibe radyo bîne ser mewcayê 99.5 a mewcayê me me ez ber jî kiriye. Dîsa jî hêviya em serkeftinê em ji wir dixwazin û bi rastî karê we heye ana cihê serbilindayê yî û hêviya min dîsa di pêşerojê de ku hûn karibin sînorê besa wê firehtir bikin û hûn karibin dengê wê bêhtir bigihînin kesê hawirdora me. Û em bêjin ino em jî wek hemû mileta karin îdara radyokê bikin, em karin îdara welatekî bikin, em karin mirovekî kurd serbest û azad amade bikin û em welatekî îdare bikin, ne tenê radyokê. Û hêviya serkeftinê em ji we dixwazim. Spas. Bi dawiya gotinê tu çi dibêji? Ji ne bes ji xelkê Amûdêr, tevayî Rojava. Yekîtiya me û biratiya me di ser hemû kesî re, di ser hemû tiştî re yî. Û kerameta mirovê Kurd avaya di ser hemû tiştî re yî. Banga min dîsa ji bo hemû kesê me nî ana her du meclîsê me nî Kurdî ku hinkî xîlafatê xwe nî şexsî ji bîr bikin. Û di miletê me nî kurd de hinkî mijûl bibin û di xizmeta wî de bifikirin. Ji ber ku ew çêbûn ji bona xizmeta mîr miletî. Ne milet çêbû ji bona ku xizmeta wan bike bi rastî. Dîsa banga min ji wan wek bira, wek hunermend Şeyda, wek mirovekî kurd, wek mirovekî ji bajarê Amûdê, wek bavekî ku ana ez bav im, bavê du zaroka me, ez, Dengê xwe digihînim wan ku karibin çareseriyekê ji me re bibînin û hinkî xîlafatê xwenî ê partîtiyê, ê şexsî, ê hizbî ji bîr bikin û di me de û di zarokê me de bifikirin ku karibin ji wan re tişkî bikin û bi rastî ev ayayê zêdeyî wê em nikarin tişkî wê bêjin. Belê. Te gelek jî got. Spas. Dîsa jî ez bi xêrhatina te dikim, ez spasiya te dikim, ez bi xwe. Pir kêfxweş bûm bi te re. Min Şeyda ji nêzîk ve nas kir. Dîsa jî ez dibêjim saeta wî xweş be, tev dinya germ e û rojî ye û me wî anî. Bi dawî ez stranekê perçek piçûk dîsa ji te dixwazim. Em hinekî temae in. Û dîsa jî ez dibêjim ez bi xêrhatina hunermend Şeyda ji bajarê Amûdê dikim. Em ê strana a tu nizanî pirçek ji wir jê bêjin. Tu nizanî hîn şûna te maye vala Tu nizanî pirsa te dikim ji hevala Tu nizanî yar tu nizanî Tu nizanî di dil de hîn şûna te maye vala Tu nizanî ez bûme mêvanê peyala Tu nizanî yar tu nizanî. Çûme çiyayê Kurmênc li nav gerî Efrîn mîna bûkan bi xemla sêrî Min dît Efrîn. Heger helbest. Eger awaz nekin qêrî. Ez bo we dijîm, bo we dimirim, alek ser sînga birî. Serê kaniyê nazika vî zemanî. Sebrîn dare Qamişlo kamer Diya bajar Amûdê. Herkî sal û zeman kursiya xirab li cî xwe ma gelek. Welat ava kin ala rojava me rakin li Amûdê me bawer kin. Emrê me çû bi Ebasî kî rabû bû siyasî. Milet li ber niga çû hevrêz bûne wek masî.